Nei de edysje fan 2012 stapt it duo út it boatsje fan wêrút sy alle jierren 3 wiken lang de sylwedstriden fan tichtby folgen. We wurde âlder. En foardat we min wurde, dat se sizze, lit se opsoademiterje, dan moatte we it foar wêze. Se moatte it jammer fine as je fuortgean. Ik fyn it ek jammer, mar minsken moatte ek jammer fine. Omrop Fryslân is net op syk nei in nije Klaas en Sippy. De twa binne as duo ûnferfangber. Hoe't it radioferslach fan it skûtsjesilen der yn 2013 útsjen sil, is noch net dúdlik.